Сөбө суох сүбэлэр кыралга билсиэхтээххит, кыраларга көмөлөһүөхтээххит. Бу быраабалары умнуман эһигиттэн улахаттарга хатылаан. Иһиттиннэр, оттон кыраларбыт туһунан билбэтиннэр даҕаны. Сөбө суох сүбэлэр, туокката суох ыйытыгы бэйэҕиттэн ыйытыма, аны олоҕу да атыҥҥа эппиэт булан эрэйдэни өскөтүн акаары санаалар оруна суох ыйытыктар төбөҕөр көтөн түстүннэр. Оччоҕуна сонно тута улахан дьонтон ыйыталас, кинилэр да хоруйдан үлэлэттиннэр ээ өйдөрүн.